Quảng Đông mà Biển Đông. Cư quặp nhăng đông xã Quái Sơn. Iu hơ căm Bắc mà Biển Than. Lục điêu nhăng đông mà lục. Nhăng đông mà ngày đinh đông đinh ngày chăm. Chào chị nha. Thủ tới thủ à thủ công. Thủ tí thủ bô hai đạ son. Quân son thủ bô hai tay hung đạ si. Thủ tí khuây khay thủ trong phá. Thủ công phá kinh cự lui biển. Hai đôi biển đa tang. Tiên binh căm chui gần quẹt tạm. Tiên binh căm chui bằng quẹt sân. Quẹt tạm quạt cho thể tâm. Quẹt tạm ngân thành sẽ. Quẹt tạm quạt bay pang. Quẹt tạm ngân bay đê. Chào em nhá. Lục điêu nhăng sai quân. Các con làm sai đinh. Sai quân quan đinh si. Tới phụ bay pang. Bay pang bay đê. Bay mơ nhăng tham pok ở bưng xa. Bay câu phụ bưng sinh. Bay cô xã đê tinh. Bay mơ cái bưng sinh Việt Nam. Bay mơ năm tinh tí đại vang. Bay mơ năm thiên tạo dài. Bay trong Phật bài hà. Bay trong Phật bài kêu. Bay trong kiểu bài mơ. Bay bang phải câu an. Bang ca mơ đình chẳng cậu mát tươi. Câu tu luận tu vang. Câu cha tặng tình an. Câu tu luận mát mê.ประกาศแต่เดี๋ยวมันยิงไม่ถูก อยู่เลยอะ ไปลงเพชรเหล่าลม ไปเอาจุ่มเหล่าดาว ไปเอาเป่าเหล่าอาน ไปลงภูเขาคาน ไปเอาบ้านหลวง ไปเอายังด้วยกูกินเงิน ไปเอายังด้วยบุ่มบางบา ไปเบอร์เงินสิ้นปากบางบาทสิ้นเงิน ไปลงกูกินเงินสิ้นฟ้า ไปถือปึกลงเตง ไปถือเขียวถือแดงลงเลย ไปแห่งใต้ไทยเถิน ไปเอากูให้เย็นไทยหาน ไปเอาคุกเขาอ่าน ไปลงหวังเจใจ ไปเมื่อยังถือคุกบินฟ้า ไปถือดาดินออก ไปบ้องเด้งบ้องดาว ไปบ้องดาวดูเดือ ไปเอาขี้บ้องเด้งดูได้ ยังดูได้บ่าสิ่งดูเดือบาดี ไปเอาขี้เล่นงาขี้โฟง ไปเมื่อขี้เล่นลงที่บาง ไปเอาขี้หญ้าตกหญ้างา ไปหญ้าตกบ่าดันหญ้างามบ่าตึง ไปโควางโคบักกันสิง ไปเอากินโคกินโคกันบาดี Đảy lô, pên đảy a. Đảy, đảy. Tẻo nhăng đơn ngã học sinh. Tẻo nhả chưng học trò. Tẻo tham hôn thê. Tẻo pet hôn thê. Tẻo ôm sếp mưa. Tẻo ôm thứ mưa phung mưa. Tẻo nhăng đảy đi ba. Tiền sông cải vậy. Tẻo cô đồng đi ba đi. Sông cải hết bưng nông. Sông cải ở không chiến nông bay. Sang mi ba. Mi là ba. Tiền sông này, sông cái lắm, sông cái này lên. Sông này nó hàng sông lắm. Học trò à? Sông học trò với này sông cải ta. Sông cải han ta. Hả? Ê, mi chữ vớ sông pang ta. Sông cải, vẫn mi sông cải. Ăn thêm. Tẻo nhăng ma ác cán sinh. Tẻo lông chi lơ kim ba đi. Tẻo năng gau năng hạ cán sinh. Tẻo năng lương ba đi. Nhăng kéng cơ ba sinh kéng ngọ ba đi. Tẻo nong nộc cu áp cán sinh. Nộc chim công ba đi. Tẻo sông tai chúc ký cán sinh. Tẻo mơ ký yôm chẹt ba đi. Tẻo bát sư a ba sinh. Tẻo mơ ký môm thâu ba đi. Tẻo mơ yơ ký mô a linh kinh. Tẻo nhăng thư kinh a linh hê cười. Tẻo nhăng đê đê cán sinh. Tẻo mơ ký tận họa ba đi. Tẻo nong nhà đôi thùng đôi số cán sinh. Tẻo mơ ký chùm bài ba đi. Tẻo kinh thứ ba sinh. Tẻo nong ký giao bơm ba đi. Tẻo nong nhăng kêu quốc seng ba sinh. Tẻo nong ký bơ thầy ba đi. Tẻo pet cậy ba sinh. Tẻo mơ ký mô bài ba đi. Tẻo cây chối ba sinh. Tẻo mơ ký cây kim cây ngân ba đi. Tẻo mô mận tăng chông. Mông ba đi. Tẻo nhăng ương phạt ba sinh. Tẻo mơ ký kiêu ma ba đi. Tẻo khăm khắp nhà. Tẻo hạ thọ phật. Tẻo thăm công nà. Tẻo hạ công phật. Tẻo công nà ba sinh. Tẻo công phật ba đi. Tẻo nong nhăng câu vàng ba đi. Câu kim câu phật ba đi. Hả? Đi hết, đi hết. Cương. Tẻo nong nhăng phải thấy đòn phải. Tẻo phi phải đầm đòn. Tẻo lắm mình phải chứ này. À, lối. 13 tu. Au ma 13 tu ma leo. Au tông tu đe. Tẻo nong tu pet tắc tai tang. Tẻo tu pet keo tai lô. Pet tắc tai lô pay lông hải đòn khăn. Pet keo tai tang pay lông văng đón đi. tôi pha đi chắng văng. Eo tôi pha nảy chắng hại. Pha đi du chắng hại bớt phần. Pha nảy du chắng văng bớt. Nảy nong khai mum pang. Nảy nong tăng mum lệ. Eo nong tham a phăng khay cô. Khay tham cô khay kê. Tham cô kê cô khăn kê. Tham cô đa kê kê khăn đa kê. Eo nhăng đai lê bu a lô. Ê mơ nhăng đai păng. Lu kê pê khăn khai khao phi. Lu lung pê khăn tăng khao đê. Khao ba đê kin ngai. Khao khăn sing kin lau. Lu kê pê khăn khai khao a rong. Tua điêu đẻ nè. Khửn lăng tua đảy, lông lăng tua đảy. Kê pê. Lông pê lông khong khao chô. Pê lông sing si pơ lông pô kê pê. Pê leng pê lông lăng hết. Pê pơk pê lông chô khao ong. Pê leng pê lông khong khao chô. Pê lông ghê cu tông sao. Pê lông bung dài hàn. Ba ơi, dài hàn, quân mày Tây Tạng. Pê lông phi ngầu làng pê Tây. Quân mày pê Tây Tạng. Ngầu làng pê Tây à. Đai mơ yang pê cô lư la đồng. Đai mơ sư tai sư chang kiêu. Đai lòng yang lăng đai. Đai yo cô bưng tai bưng ta. Đai lòng tưng cậy ba cậy. Đai lòng khâu lu chê khâu ba. Đai lòng kì cậy ba khâu đê. Khâu ba đê kin ngai. Khâu căn sing kin lau. Đai lòng cô mum vòng. Đai lòng song vòng ngô. Đai lòng nhăng bên khâu lông bốc pê đeo. Đai lòng kê bên rêng pê tăng. Đai lòng năm tết tay đê vòng. Đai lòng năm lòng tòng đê ngô. Đai lòng dầu cây xa. Đai lòng dầu mắc cây sòn. Dầu độc câu nọn cây hậu. Đai lòng từng tui kiệu tui thường. Đai lòng du tu cậu lòng thường. Em mỏ hàng du đơn lòng thường. Nong du tu tậu tu pang. Em mỏ ngang du đơn lòng tu góp quê. Nong đi nói góp phải. Nong đi lại góp có. Ê nong đi khá quả môi mòn. Ê nong đi mặc mảy môi dơ. Pê au đau pơk pê khửn khai thiệu pang. Pơk quật pê khửn tang thiệu lê. Thiệu lê đô la sao. Thiệu pang Thái An ơi. Phiêu cũng bay đê tu ca tha. Bay pang khâu na. khai a đu sao. Păng nê pay khửn tang a dai ha. Ti nê mơ khửn khai a da công. Păng nê pay khửn công da ngai. Mơ đặp lai công sinh. Ti nưn mơ công sinh ba đi. Mơ ba đi a chân dang. Mơ cam sinh a đi số. 17 pi đêm tôi. Ti nê mơ khửn khai tiếp cầu. Păng nê pay khửn tang tiếp số. Tiếp cầu vang au na. Tiếp cầu kim cầu khửn au măn. Ti nê pay khửn khai đo na păn na. Păng nê pay khửn tang đon đi. Đon au đi ma păn. Au môi hôn khăn ma đeo. Ti nê mơ khửn khai pư cặp. Păng nê pay khửn tang cặp. Ti nê pay khửn khai cặp cầu. Păng nê pay khửn tang. Ti nê mơ khửn khai súc cặp bông. Păng nê pay khửn tang súc. Ti nê mơ khửn, ti nê pay lông chủ khâu ao. Păng nê pay lông không khâu chủ. Ti nê mơ khửn khai cẩu an. Păng nê pay khửn tang cẩu ma tơ. Cẩu tu luận tu vang. Tô ti chắng ma mă chụp pau răng đai đi, lục ta chụp păng lục cuộc chụp đi, có dẻo khâu phak thử mà than, dẻo khâu phak thử mà than. Quay ma băng tụ khăn than tụ chủ than tụ vinh chủ tắc tâm bình phạt ta tụ vinh chủ. Ma than tụ vinh chủ than chăn cung cạn này than, ta đây than than. Than nông than na ma ác bộ phang cái đàn tóc kín là chân ma ác khẩu sa khẩu. Mà lộc bốc nà quan nà nà khỏi khỏi du cái tụ con không tụ tị hả? Tụ tị cốn cá con sang ngộ cốn bản cốn lục cốn lan cốn lan cốn lục lục bốc cốn dáng lục đám chân nọ. Ngộ cú cốn pét cái tờ cái bộ bài tờ làng mười lũ tị thủ con không tụ tị tụ nông thảm may về nà thảm may về lắng. Ết tí mà ra kỳ phúc mà hứng. Khỏi khỏi thác thân nọ khỏi nà thẳng khỏi tị cái cái. Vì lòng cốn cá ra sể phú vườn, vì để mình cốn cá sể phú vườn, kinh án phú vườn, vì mát mẻ hả. Vì để khẩn tăng păng khẩn lục áo mà khẩu thứ để khẩu chắn mời giúp tỷ thủ con khẩu thứ, mời tăng thứ khẩu chắn mà. Luôn này mình để cá sể kinh án phú vườn mát mẻ hả. Mời bốc này bốc khẩu đến nên khẩu hàn hàn kinh sống hàn cũng khẩu. Khăn ví siêu cường khăn khăn sự lạc tổng nam tổng nam. Tổng hải phan xã tổng nam phan mùng sự lạc tăng lúa mưng tăng cải hả. Chưa mùa lòng tổng hải mùng xã tổng nam, háo mùa khỏi hạ phan này vì giá và phan này vì thuốc. Khỏi tờ chức báo đại lị mùa nhà chữ páng lục lam tế mùa phú mùa bình khỏi tờ thói mùa chúc ỉ khỏi ai ai vàng khỏi lũ hả. Chư kiêu nhăng nhất trả a nhi vâng. Con nam nhăng vâng vâng thiên giả. Chư kiêu kham bao cái nô phường. Con nam kham bao cái mường nộp xã. Nộp mơ ngân xin bác vàng bác xin cần. Nộp mơ cô kim ngân xin phá. Nộp thư phước long thêm. Nộp thư kheo thư đèn lòng lớn. Nộp đèn tay thay thần. Nộp thư khoa kính. Đèn nhấn. Nộp mơ cô đèn nhấn thay hà. Nộp đi quay vết mơ lòng tòng. Nộp công quay nhắn mơ lòng hầu. Quay vết khẩu can ban khẩu cùng. Vết mơ đinh đinh mơ tám. Ơ mơ dung nội dài. Ơ mơ dung lai cùng già quay. Rất xa ba khăn điệp bên cầu. Ba khăn mỡ ma thêm. Thêm thêm ký khăn lệnh ma hư. Ban bi tham tiếp đúc minh ma chính. Bi tiếp đúc minh ma đồ. Ban bi ma ơi bác can chủ. Ban khăn ma đời cổ thêm bi. Khăn ơi là bi ơi. Các binh ngã phủ khăn. Các binh cản chủ. Ô vi ao thăng chủ thống tin. Ô vi thăng chủ cân bằng ma cho a nghiêm. Bán khăn năng na lửa cho chắc lửa. Các binh mã phủ khăn. Các binh quảng phủ. Đi khăn ô khăn ô công. Ô khăn khăn ô công tổ thị. Ô vi ốc thô thị vợ bà. Khăn khăn thô thô công đà yô. Vào hay một năm mà cũng có tao không? Mi à? Hay sang bộ mi, và chúng ban bộ mi của đấy. Không có những năm có rương đâu. Nó mới rương để cái mẹ mình. Cái rương nhá. Để coi nào. Kiêu kiêu sai khun các con nam sai. Sai mơ các con quan. Con lê khâu kiêu vàng. Con lào nai vàng xin dáng khâu kiêu vàng tính dây. khải têng pang. Lông săng sốc tẳng si đê. Lê khân tông hảy cốc cha. Pang khân tông nả lung tàu. Lê khâu đông pâu à mâu mê. Pang khâu đinh chang mô bết bơ. Mô bết bơ à chật chang. Khâu khân chật nọ. Bết bơ lơ khâu khâu ta. Khâu khân đô tinh pạ khâu ta. Mặt trông thấy vậy con ta. Con nào mà trông thấy bóng bẩy bóng bà.